pô, tơdah pran jua kơ ƀing ta thâo gum gôp, laih anŭn thâo khăp thâo pap kơ ană ƀôn sang anŭn. Ta abih bang bruă ta ngă jing sa anŭn lĕ. Ñu tơbiă mơ̆ng tơlơi anŭn lĕ, Mi Prăng ñu pơkra brơi. Yơh, yơh. Tơdah lĕ anŭn, ta ƀu thâo pơgop ôh anŭn, tơlơi anŭn, mah 100 thŭn ta krŭ mah anŭn, 30 thŭn ta nao anŭn, tui ih anai, tui kâo anai, tui abih bang kơ ƀing ta anai. Mơ̆ng mŭ jŭ lĕ truh mŭ kâo lĕ. Ơ lah. Ră anai, samơ̆ ƀing phung djuai ania ƀing ta pơ Mi dơ̆ng blŏk, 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 tơlơi pơhiăp anŭn. Tui kâo pơmĭn anŭn lĕ, kâo, ƀiădah anŭn hơklah kâo tin mơ̆n, yua kơ bruă kơ ƀing ñu ƀu tơlui rai ôh. Samơ̆ hơklah anŭn, čô lĕ čô, čô sal čô, čô sal čô, kâo abih wing wang yang ngă yơh. Yơh, yơh. Tơdah arăng lĕ anŭn, hiư̆m pă lĕ, bruă anŭn lĕ, ih mă anŭn, nao pơ Mi hă, ƀiădah glaĭ pơ čar Việt Nam, ƀiădah anŭn, tơdah lĕ arăng ba kâo nao pơ čar Mi, kâo nao pơ čar Mi, puih ƀơ̆ng mơ̆ jai. Puih ƀơ̆ng wĕ. Arăng pha ta hruh ƀañ hruh ngŏk ta anăm mă bruă Mi, ƀiădah anŭn công an ñik ñak ta anŭn, kuli kơlŏk tŭ mơ̆n. Laih anŭn, duñ răk tŭ, duñ anŭn tŭ, ta mă hơdip anŭn yơh. Jang jai, huĭ hmâo seh huă ñăm ƀơ̆ng hă anŭn, ta tơdah lĕ arăng ba ta pă ta nao yơh. Anŭn kâo. Kâo hmâo pơkŭn anŭn, ƀiă kơ lĕ pơkŭn lĕ. Tui ta ƀuh ră anai. Rơlan lŏm ñu rai. Ñu rai ñu kiăng pơtrŭt kơnuk kơna pô anai, kơnuk kơna pô adih kiăng ba glaĭ kơ ƀing ta. Samơ̆ phung djuai ania kơ ƀing ta pơ Mi dih huĭ mơnuih đôč ñu thâo khăp lĕ čih pơhră pơ UN laih anŭn, nao ur krao. Ƀiădah anŭn nao hơtah laih anŭn pô anai pô adih. Ñu lăng bê, kar hăng hrup hăng bê lăng anŭn hơget anŭn, kâo mlĕ anŭn. Yơh. Kar hăng bê lăng mơnuih đôč. Ñu ƀuh lĕ anŭn, tui ta pơhiăp đĭ ră ruai lŏm anŭn, lŏm rai mơ̆ng anai lĕ kiăng mă glaĭ ană ƀôn sang lĕ anŭn. Ñu dŏ lĕ anŭn, hơget tơlơi truh anŭn, hiư̆m pă tơlơi truh anŭn, ƀiă dơ̆ng hơget tơlơi truh anŭn, anŭn pă tơlơi truh. Kơ mơ̆ lăng video tơlơi, lăng kiăng anŭn, pĕt, pĕt, pĕt kiăng čô tơ̆ng sôm gah mơ̆ng weng bơnai ñu, gê mă bruă, rup anŭn đôč lah. Ñu hmâo lĕ anŭn, ană ƀôn sang anai anŭn ta kâo ta djru brơi, hơi lĕ anŭn prăk kăk thâo brơi huă ñăm ƀơ̆ng ƀing ñu thâo. Mơ̆ng anai ñu huĭ anŭn ƀing lŏm, huĭ ƀing công an Việt Nam anŭn mă kơ ƀing ñu bruă kơ lĕ gơ̆ng mă. Laih anŭn djru brơi kơ ñu wĕ, laih anŭn, hiư̆m pă ta pơhiăp brơi hăng UN tui anai tih. Huĭ mơnuih anŭn pơhiăp kơ ƀuh ñu pơđĭ, ƀiădah anŭn tơlơi pơhiăp kơ ƀuh tơlơi ră ruai kơ ƀing ñu. Gah mơ̆ng anŭn anŭn, ƀơ̆ng ƀơ̆ng weng bơnai, ƀơ̆ng ƀơ̆ng đĭ rơdêh. Gah mơ̆ng Yun Suang hăng ană bơnai dŏ karaoke, mơñum bir, mơñum pai, mơñum hot, laih lu lu mơta črăn anai kơ ƀuh. Djơ̆ laih dah. Pơ Mi. Laih anŭn, ăm ăm mơnơ̆ng, laih pơdah, ăm ăm mơnơ̆ng, laih pơdah. Gah mơ̆ng Yun Suang kơ ñu, mă prăk kơ ñu đôč lah. Ƀu tơhmâo tơlơi tŭ yua, ta đa đa anŭn ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta nao. Djơ̆ laih. Tui mơ̆n kâo ăt rơngot mơ̆n yua hơget lĕ, rơngot lĕ. Rơnŭk, ƀiădah anŭn arăng pơyar rơnŭk phun rô. Lĕ thâo lĕ anŭn khua, lĕ anŭn khua, anŭn ơi Thom, anŭn ih ƀuh mơ̆ng anŭn hă ƀă. Lĕ wơ̆t hăng kơ ƀing hơkrŭ đưm. Pơ lĕ rơnŭk anŭn Đêga tơ̆ng lĕ thâo ơi kơk. Tơma ƀing gơ̆ lĕ anŭn ană ƀôn sang tơnap tap anŭn lĕ rơkâo pơ Mi, Mi ba anŭn hĭ pơ anŭn čar Mi. Mi čang rơmang lĕ. Tơdah ƀing ñu nao thâo anŭn thâo khăp lĕ ană ƀôn sang thâo. Thâo ta đa đa anŭn lĕ, kơnơ̆ng lĕ anŭn, păt kuang nah kơmơi đôč anŭn, lĕ ñik ñak lĕ ană ƀôn sang dơ̆ng. Rup anŭn ih pơmĭn anai. Djai bĕ. Kâo anŭn kâo hmư̆ anŭn tơlơi anŭn kâo đet biă mă ih lĕ. Mă ƀing ñu hil mơ̆n ih pơdah hăng tơmăn. Kâo hil biă mă. Ih hil yua kơ lĕ hil. Kâo pơmĭn anŭn Yuan taih ta. Ih pơmĭn ruă biă mă. Ih thâo mơ̆ anăn ƀing ñu, ƀing lĕ ta ñu lĕ kơ ta, ih thâo mơ̆ hă? Ta thâo anŭn, pô anŭn, ƀing kâo đăng đĭ rup ñu hlâo. Tui kâo ƀuh anŭn, ƀiădah anŭn kâo laĭ laĭ mơ̆n, yua ta laĭ, anŭn ta laĭ bĭt. Tơdah ta laĭ kơ ta pap mơ̆n kơ, yua kơ lĕ ta laĭ anŭn. Ih mĭn lăng. Tơdah lĕ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta pơ čar Mi ƀu hmâo ƀiă lah. Yơh, yơh. Čuh rơbâo, pluh rơbâo tih tih. Samơ̆ đôč đôč ñu anŭn tơlơi khăp kơ ană ƀôn sang ta dŏ mơ̆ng anai anŭn rơbeh rơbâo. Samơ̆ ñu ƀu lăng kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Đa đa ngă tiêm neo, đa đa pô kơ mơ̆ đa anŭn, ăp ha hrơi ñu anŭn, rơbeh rơbâo đô ih pơmĭn lah. Ƀiă mơ̆. Rơbeh rơbâo đô anŭn, ñu pơyơr brơi kơ ană ƀôn sang. Tơdah lĕ, 50 euro tha, 50 đô tha, 100 đô tha, ha blan anŭn. Pô, ƀu pơyơr ôh. Đưm dih amĭ ama ñu đuaĭ nao pơ anŭn čar Mi anŭn yua mơ̆ng bruă lĕ. Sa lĕ bruă phun rô anai, dua lĕ bruă Đêga anai, klâo lĕ ngă than Mi anai, than Prăng anai. Yơh, yơh. Samơ̆ ñu đuaĭ pơ Mi anŭn lĕ wơr bĭt kơ ană ƀôn sang. Ih ƀuh đa rơnŭk ñĕt ñu rơnŭk anŭn lĕ 2001, 2001, mơ̆ng 2001 yơh. Ta tŭ anŭn ur krao anŭn. Tơkă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh, dưi tơklaih nao pơ čar Mi, yua dah anŭn čar Prăng, wơ̆t čar pơkŏn pơkŏn. Samơ̆ đŭč đŭč ñu amĭ ama ñu nao yơh pơ čar Mi, yơh mơ̆ kơ. Amĭ ama ñu nao pơ čar Mi. Bruă anŭn bruă Đêga ƀlŏr arăng laĭ pia lĕ. Yua mơ̆ng tơlơi đaŏ ta, yua mơ̆ng lŏn tơnah ta, ta kiăng lĕ. Yua ta čăm peng nua ta, ta đuaĭ yơh. Ta đuaĭ anŭn lĕ đŭč đŭč amĭ ama ñu bảo lãnh nao pơ ñu pơ Mi dih, pơ Prăng dih, pơ Canada, pơ Phần Lan dih. Đŭč đŭč lĕ djik glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ñu laĭ kâo, yua hơget kâo hil, ñu laĭ anŭn. Ƀing gih nao kơ pơ čar Thái, ƀuh pơ anŭn. Dŏ pơ čar Việt Nam lĕ ah. Kâo laĭ anŭn, tơdah lĕ Yuan taih, ñu plĕ ih, plĕ ñă, anŭn ñu huă kâo. Laĭ anŭn, ƀing kơnuk kơna Yuan hai anŭn ngă, ñu hai anŭn ƀu ngă lĕ anŭn. Tơl amĭ ama ñu truh pơ čar Mi, čar Prăng, arăng ba nao kơ ñu anŭn lĕ. Bảo lãnh hĭ ƀing ñu mơ̆ng Việt Nam dih nao pơ čar Mi lĕ. Ƀơ̆ng ƀơ̆ng pơ ih, lĕ ƀơ̆ng ƀơ̆ng kuar bơnai ñu, hiăp sat lĕ kơ ană ƀôn sang, hiăp sat lĕ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀuh Yuan lĕ ta phản động. Lĕ ƀing ñu lĕ ta phản động mơ̆n. Ƀuh Yuan lĕ ta khủng bố, ñu lĕ ta khủng bố mơ̆n. Jing kâo đet mă yơh ih, tơ pran jua, kâo pơnăm anh ñu. Tui anai thâo. Pap ñu. Tui anŭn yơh dêh, abih bang bruă tơlơi ta dŏ tơ krah lan anŭn lu, tơlơi lông lăng, amĭ ama ayŏng adơi ƀu lăng ta ôh lah. Anŭn yơh, ră anai anŭn ñu anŭn kah ta hmâo tơlơi yet lĕ, anŭn kah ta thâo tơm anăn tơ ñu mă bruă pô ƀai thâo djru kơ ană ƀôn sang, pô hlơi ƀu thâo djru ƀôn sang. Ha kơdrĕč dơ̆ng lĕ ta ayŏng kiăng tơña ƀiă dêh. Pơ ră anai hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ayŏng adơi met wa ta dŏ pơ Mi dih tơ ñu. Kâo mơ̆ ruai, tôm klôm ôh, ƀiă mơnuih Yuan pia đa số đôč. Dŏ pơ Mi leh, leh dơ̆ng tui ĕp bơnai pơ Việt Nam dih, hiư̆m pă pơ Mi dih hmâo bơnai ôh dêh, ñu ĕp bơnai pơ Việt Nam dơ̆ng dêh. Hiư̆m pă lĕ ih mĭn anai. Kiăng tơlơi kâo pơmĭn anŭn lĕ, hơdră anai anŭn lĕ, ta ƀu thâo lĕ, yua kơ hơdră anai lĕ, mơnuih sa lĕ, kiăng tơlơi hưp ham kơ ƀing ñu. Tui kâo ƀuh anai anŭn lĕ, tơdah lĕ anŭn lĕ, kơ ƀing čơđai, ƀing arăng bảo lãnh anŭn, ta lĕ anŭn, ñu dưi glaĭ, ñu dưi nao. Tui kâo pơmĭn anŭn lĕ, tơlơi anŭn lĕ, ñu ƀu hmâo soh lĕ mơ̆n. Yua pia lĕ kâo kuang, kâo laĭ. Tơdah anŭn tơlơi ñu nao. Samơ̆, tơdah kiăng tui pran jua kĕ phĭ đĭ hơtai kơ ƀing ta anŭn, tui ta pơmĭn tui ta anŭn, ta ƀu khĭn glaĭ anŭn pă. Yua ta glaĭ, ta djai. Yuan ƀu taih čăm peng hnua kơ ta, ñu pioh ta jrao, ta djai. Tơdah anŭn Yuan, đe kla kơ ƀing ta. Samơ̆, kiăng tui ih tơña anai anŭn lĕ, kiăng tui tơlơi hưp ham kơ ƀing gơñu đôč. Ƀiădah hưp ham bơnai pơ Mi, ƀu hmâo bơnai pơ Mi hiam lu, hiư̆m pă lĕ glaĭ ĕp bơnai pơ Việt Nam pơ Thái dơ̆ng. Tui ih ƀuh. Kiăng tui kơ ta pơmĭn anŭn lĕ, pap drap mơ̆n tơdah lĕ kiăng bruă anai anŭn. Kâo hai tơdah kơ ñu pơmĭn kâo tơlơi anŭn. Ta nao kơ tơlơi ñik ñak yơh anŭn. Tui kâo ƀuh anŭn lĕ. Tui kâo pơmĭn kâo pô wơ̆t hăng kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta lĕ. Ñu khăp mơ̆ pô anai. Pô anai ƀu khăp kơ ñu. Ñu ƀing dih pô pơkŏn ñu khăp mơ̆ kơ ñu. Samơ̆ ñu ta ƀu khăp pô dih tơ. Hrup anŭn mơ̆n. Čang lah hrơi, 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 hrơi tui kâo anŭn. Kâo pơmĭn anŭn lĕ. Lĕ anŭn pơ Việt Nam tih hiam. Kâo anŭn, khăp pơ Việt Nam anŭn, ƀôdah anŭn, iâu rơglaĭ thâo, ƀôdah ƀing ñu glaĭ thâo. Khăp pơ Thái anai, ñu dưi glaĭ, pơlai biă pơ Thái anŭn kâo pơmĭn lĕ. Ñu tơdah ñu glaĭ. Samơ̆ kâo pơmĭn anŭn lĕ. Tui tơlơi pơmĭn kâo anŭn lĕ. Kiăng tui tơlơi hưp ham ñu sa dua lĕ, ñu kơƀah, kĕt pơmlai anai bĕ. Kâo ta lĕ, ta lĕ pô kơƀah kơ ñu, yua lĕ kơ ñu pơmĭn ta, anŭn pơmĭn ta. Kơƀah tơlơi khăp, tơlơi pap đa. Lĕ anŭn tơlơi pơmĭn, kiăng tui ƀing ñu anŭn, hiư̆m pă anŭn. Ta lĕ truh pơ čar Mi ñu phara yơh, tui tơlơi hơdip pơ čar Việt Nam. Ih ƀuh ƀing čơđai anai anŭn. Ñu lĕ anŭn heng hong, lĕ anŭn ƀing čơđai, ƀing đah kơmơi ñu lĕ hmâo prăk ñu pơdŏ ta. Tui kâo pơmĭn hrup anŭn, tơdah lĕ ta ră ruai rơđah, tơ lĕ glaĭ mơ̆ng Việt Nam đa lĕ dŏ mơ̆ Yuan, đa ĕp mơ̆ Yuan pơ Việt Nam, đa hiư̆m anŭn, tui pơmĭn anŭn. Snei, snei, kâo djă đáp dŏ tơlơi anai, snei tui lĕ kâo. Tui tơlơi anai, pap ñe, tui tơlơi anai anŭn lĕ, tơdah lĕ ƀing hơkrŭ anŭn lĕ, kâo pơmĭn lĕ, čŏk biă mă. Ñu lĕ đuaĭ kơ Yuan, lĕ anŭn glaĭ kơ Yuan mơ̆n. Ƀing mơnuih anai anŭn mơnuih ƀlŏr. Tui kâo ƀuh hă, mơnuih lĕč. Yua hơget lĕ. Hlak tui ta ƀuh anŭn, ƀu djơ̆ kâo ră biă mă lĕ ta lĕ ba ñu. Ba ñu dŏ sang pô ană čư̆, đưm đă ană hlâo, kâo mơ̆ khua tơtip. Ñu lĕ anŭn čih anăn, đŏk anăn, lĕ hiăp anăn. Ƀu djơ̆ kâo pĕ plơi kơ ñu lĕ, yua dah ta ră ruai tơtê. Ta anŭn lĕ ta pơgang kơ ñu ta pơhiăp anai. Ƀu djơ̆ lĕ ta kiăng pơrai tơlơi hơdip. Yơh, yơh. Ñu laih anŭn, laih dŏ pơ sang pô ană čư̆, djă lih, djă gĕt, laih anŭn, mă bruă, ơi kơ Ksor laih kơjăp yơh mă, đưm đă ră hlâo dih. Đôč đôč ñu dơ̆ng anŭn, ƀu pơklaih laih bơnai ñu anŭn, laih dŏ pơ čar Việt Nam dih. Ta laih anŭn ha sa ñu laih anŭn, ta pơmĭn laih. Kơ ta laih anŭn, ta tin tưởng biă, dua tin tưởng pâo pơ anŭn. Jing ta pơmĭn anŭn, tơdah laih anŭn, ñu ƀu hmâo pơhiăp hăng tơlơi pơhiăp hăng Việt Nam ôh anŭn. Kơ kâo mĭn anŭn, ñu phara biă lah. Tơdah laih anŭn, ñu pơhiăp, hmâo mơ̆n, ƀiădah anŭn ñu pơhiăp Việt Nam djơ̆ hă, ƀôdah ƀu djơ̆ hă, ta ƀu thâo kơ bruă anŭn. Samơ̆ tui kâo mĭn anŭn laih. Mơ̆ tơ ta hơkrŭ laih, ta đuaĭ glaĭ anŭn, ta đuaĭ laih mơ̆ng ih, ta glaĭ juă ih, ta anŭn ñu phara yơh kâo mĭn. Ñu hmâo mơnuih laih bình thường dơ̆ng tah. Ñu hmâo mơ̆n, rĭm ƀing laih problem anai. Vấn đề anai. Tui kâo ƀuh anŭn, tơdah ta laih kơtlao biă kơ anŭn ta pap mơ̆ kơ, tơdah anŭn kơ, ta kơƀah bơnai anŭn kơ, kiăng glaĭ anŭn hiư̆m ta mơ̆ ngă laih. Tơ ñu huă ñik ñak kơ ană ƀôn sang ta, tơ ñu huă pơkăn kơ ană ƀôn sang ta, huă laih. Tui kâo ƀuh. Tơdah laih anŭn ƀing glaĭ Việt Nam, ƀing čơđai muai anŭn, tui anai tui adih anŭn kâo ƀuh anŭn, hơdră anŭn ñu pơjơ̆ laih laih. Đơđa thâo khăp kơ ană ƀôn sang, đơđa ñik ñak laih anŭn. Jing đơđa anŭn, kâo pơmĭn laih soh sa črăn anai anŭn laih. Ñu laih anŭn, ôh, muai anŭn ƀu khĭn nao pơ, nao pơ ƀing mơnuih pơ čar Thái ôh, mơnuih sa. Ôh, muai anŭn ƀu khĭn pĭt nao prăk nao pơ mơnuih čar Thái ôh, mơnuih dua. Ôh, muai anŭn ƀu khĭn pơ, nao ƀing pơ Thái ôh, yua muai tơglai Việt Nam. Laih dŏ pơ anai dŏ rơkơi. Pơ anai laih soh prŏng. Kâo ƀuh. Kơ ƀai kơ ta anŭn, hrup hăng ƀơ̆ng boh hluh pô pla ôh anŭn. Ñu ƀu ia boh hluh pô pơjing ôh. Laih anŭn, ƀơ̆ng boh dơ̆ng laih koh laih phŭn dơ̆ng, pui laih phŭn dơ̆ng. Ñu ƀu ia dơ̆ng lăm laih hluh kơ dơ̆ng. Hrup anŭn tui kâo ƀuh. Anŭn kâo tŏ tui laih mă sơn ñu ră ruai biă, rŏ kĕt ñu ti ră ruai. Ôkê. Snei kâo čang giải đáp tơ vấn đề Yuan pia anŭn. Sĭt ngă ƀu dŏ ôh bơni ƀơi Mi sĕ laih. Ƀu dŏ bơni Việt Nam. Ñu mơ̆ snei. Nao ƀơi Mi dih anŭn drei ƀuh anăk Đêga Jrai Drung ta anŭn, ƀuh mơ̆. Plei pla Jrai Drung ta ƀu plei ƀu dŏ kơ dŏ Yuan. Anŭn anai. Anŭn anai, Jrai ta ƀu dŏ kơ čang dŏ Mi, dŏ pơ pơkŏn. Anŭn anai tơlơi ñu pia sai lầm lớn nhất anŭn trong đời anŭn. Anŭn anai ƀing ƀơi Mi kơ ƀu mơ̆ jing Việt Nam, ƀơi Việt Nam dih kơ čang kơ prăk. Kơ čang kơ ung Mi, ung mơ̆ prăk ƀĕ, čang mơ̆ prăk ƀĕ, mơ̆ anŏ kơnang ƀĕ. Anŭn kơ jing dŏ, dŏ ƀu kơ wĭt. Anai, tơlơi snei mơ̆ wĭt anŭn dŏ pơ djŏ, dŏ pơ jăk, đăm dŏ ôh sĕ laih dŏ anai Yuan, Yuan anŭn kẻ thù ta. Hŏ, dŏ Jrai Drung ta wĕ. Anai, anai hĭn ñu laĭ dŏ ƀơi Mi tơ ñu laĭ anŭn, ñu mơ̆ mơ̆ lên án ôh, sĕ sĕ ngă ta blŭ hiăp kơ Yuan anai. Ñu laĭ kâo wĭt anŭn mơ̆ huĭ ôh. Nhưng mà kơnuk kơna ñu hlei pô ra khỏi ñu laĭ anŭn ti đất nước Việt Nam nao čar Mi ñu laĭ kẻ thù mơ̆ng yơh. Tơlơi hiăp ñu mih snăk kơnuk kơna cộng sản. Nhưng mà tơlơi ngă ñu anŭn ih ƀu thâo klă ôh. Anŭn jih jang ƀuh mrâo anai thŭn đuaĭ kơ anŭn 27 thŭn hă. Wĭt dŏ ƀơi anai, wĭt truh ƀơi Mi tơ mơ̆ tơlơi ruă jih. Jih yơh. Anŭn yơh anăk Đêga dih, anăk Đêga dih ñu mơ̆ thâo sang ƀiă đôč tơlơi thâo sang. Tơlơi ñu mơ̆ va chạm xã hội. Tơ ñu va chạm xã hội thŏng ñu hlŏng nao hlâo yơh. Sĕ đi, sĕ Yuan va chạm xã hội ñu duah tơlơi huă ƀơ̆ng anai dih, čem rông, amĭ ama, ngă tơlơi mơdrŏng sah djơ̆ ôh. Nao anŭn sĕ si tơ ƀuh sa čô mơnê mơhnar. Kâo ƀuh kâo hil mơ̆ kâo ruă ai mơ̆n. Anai hil, ta hil kơ ñu anŭn amĭ laĭ ƀu gôm tô ƀu gưt. Anŭn, tơlơi ñu ngă anŭn ñu gưt mơ̆n ñu pô đĕ tui hlue. Yuan mơ̆ mơ̆ căn cước ôh Yuan. Yuan mơ̆ mơ̆ hộ khẩu ôh. Yuan thâo tiền án tiền sự wĕ Yuan anŭn ta mơ̆ kơ ñu klă wĕ. Ta ƀuh anŭn dŏ kơ lan kơ klông mơ̆ ayŏng mơ̆ adơi anŭn. Tơlơi anŭn ai là người thiệt thòi, chính mình là người thiệt thòi Yuan anŭn. Anŭn tơlơi dŏ Yuan, dŏ Đê, hă dŏ ƀu djơ̆ ngŏ hă anŭn ƀai mơ̆ thâo krăl. Ti ayŏng ñu, ti adơi ñu, samơ̆ tơ mơ̆ mă sơn. Dŏ Thái Lan, mă sơn ƀơi plei anai, hiăp tơm amai ñu, hiăp tơm adơi ñu, lui mơ̆ sĭt hă, ƀu lui sĭt hă. Anŭn yơh, anai yơh, dŏ čô truh rai đa kơ thâo krăl. Thâo krăl lĕ, ƀuh mơnuih anai mơ̆ mơ̆ dua mơ̆ tlâo lĕ. Yuan pia anŭn gạo nấu thành cơm là không làm gì được nữa, mà ván đóng thành thuyền là không làm gì được. Snăn ƀôn sang drei anŭn một nửa, ƀôn sang drei anŭn tơlơi kơ thâo sang, ƀiă thâo sang, tơlơi hưp ham lu. Snăn. Snăn adơi, bơni ih lu, hmâo mơnit mông tơl ta ruai ayŏng adơi ta lu dih. Anai hmâo 20 mơnit laih. Dŭm bit ih adơi, bơni lu.